Mae beth stati ni heddi yn berffaith ar gyfer y tywydd twy ma sy'n ar y ffordd. O, hefyd ni a. Odi. A chymod beth, mae wedi dod just mewn pryd, yn dweud. Tafwyl penwthnos yma, ar y steddfod ar y gwaith, sy'n golygu bydd pob menyw Cymraeg o Gymru sy'n mynd i'r ddoi yn gallu gwisgo linen. O'r diwedd! O'r diwedd. Ond ni'n neud sbri wastod am y dillad linen, wrth gwrs maen nhw'n hynod boblogaidd, ond beth rhaid cofio, fel fi'n siŵr chi wedi gweud, chi'n allai cysau y defnydd llien, neu chi'n i garu fe. Oherwydd, beth sy'n digwydd yw, wrth gwrs, chi'n smwddo fe yn y tŷ, o fewn 10 munud o adael y tŷ, mae rychau'n dod, ond beth mae rychu'n golygu, wrth gwrs, bod y defnydd llawer mwy meddwl a llawer mwy cyfforddus. Christine sy'n ei gyntaf fan hyn nawr, a mae rhaid dweud, mae'r cyfan fan hyn yn y linen, hyd yn oed y darn sydd i wai. Fel fi heddi, mae'r top wy'n gwisgo heddi, a mae'r gardigan mae Christine yn gwisgo, wedi cael ei gweu allan o wlan sy'n cynnwys linen yn fe, llien yn fe. Sydd yn gweithio'n gret wedyn gyda'r olwg. Mae'n sophisticated dros ben. Rhan gyntaf raglen, wedi dod i gwisgo â'i gilydd, falle sydd yn edrych yn draddodiadol llien. Hynny yw, y lliwiau naturiol, y math o bethau. Yn yr ail hanner, bod ni'n cael bethau bach mwy gwahanol. Fi'n dwlu ar y Cris yma fan hyn, mae fel tunic Cris mawr yn hirach yn y blaen ac ar yr ochrau. Trwser mawr llydan. Dyna prif peth y tymor, boys, ar gyfer y bechgyn a'r merched, mae troseri wedi lladenu. Maen nhw'n fawr. Diolch beint, achos mae'n rhaid tin. Skinny jeans, yn walen, a ti'n fi'n dwlu gwisgo skinny jeans. Ond mae'r skinny jeans yn mynd mas o ffasiwn nawr. Bydd jeans cil ar gael, ond mae rhaid llawnder gallu edrych yn gred. Mae'n alion neis ar y botymau fan hyn, os welwch chi rein gyda Christine fan hyn. Mae'r trwsus Mae botymau hyfryd ar yr ochr fan hyn. Odyn, mae'r trwser yn hyfryd. Mae'n rhaid fi weid hefyd, mae'n 75 pint. Fi'n credu, 85 pint mewn blin dy fi. Gallwch chi gael troseri llien, 100 llien, yn ratach na hyn, ond mae hon di tailwro'n reit dda. Gyda hon, byddwn ni'n gweud, mae hon yn mynd i bara i edrych fan hyn am byth. Unwaith chi'n prynu un trwser llien yn y llew yma, dim eisiau prynu'n arall. Mae nhw'n dych chi am fyth. Ni'n gweud fel jeans lle chi'n adio at y casgliad. Fi'n credu bod hwn yn mynd i weithio'n berffaith. Mae wedi dod i sowdl fach wedyn, a bag wedyn yn dod o Marks & Spencer's i gyd fynd fe. Bydde unrhyw fags da chi adre, rhywbeth gwell neu rhywbeth lleder brown, a mynd yn gret gyda'r olwg yma. Neis iawn. Diolch, Christine. Diolch yn fawr. Jacks dyn ni nesa. Nawr, o'n i'n gweud Alun am bod y troseri yn mynd mwy llydan, a chi'n gallu gweld na'r beth mae Jack yn gwisgo fan hyn. Felly, mae'r troseri mwy llydan, a chi'n rolio nhw i fyny. Mae'n mynd i gymryd amser i ni gyfarwyddo ar ein unwaith eto. Mae rai fi gyfadde, o i wedi prynu par yn y dŷ. A mae rai fi, mae'n yl amser, chi'n gwisgo nhw, a fi yn twrno bach yn angysurus yn nhw. Achos ni mor gyfarwydd bethau'n glynu at y crôn. Ond fi'n credu bod yr olwg mae'n gret. Mae'n resymol dros ben o esos. 32 pint, 25 cinog am y jacket. Mae Cris dych chi wedyn o top man yn 30 pint, bron yr un pris ar jacket. Trwser 15 pint ac wedyn trainers. Beth sy'n gret am hon, cymysgedd o'r llien a'r cotwm yw e, a mae bach o elasten. Edrychwch ar y label, os ydw'n gyda elasten, mae'n golygu dyw e ddim yn mynd i rychu mor hir. Ond, unwaith mae rhywbeth a bach o elasten ynddo fe, mae fe yn rychu, fe'r rychu mynd i bara'n hirach, amser chi'n smwddo nhw, rwy'n eisiau bach fwy o waith i gael gwared yn nhw. Gyda llien 100%, bod nhw'n rychu, os hongech chi hwnna yn y bathroom, o'r cyfan yn dod mas, mynd syddo allan o'r defnydd heb lot o draffer. Ti'n gallu gweld bod oedd i rachu. Bod oedd i rychu yn syth ar y llawys yn dweud. Odi, chi'n gallu gweld, mae hwnna'n mynd i ddigwydd, a fi'n credu, chi'n allan rwy'n sy'n mynd i smwddo hon byth a bainydd sy'n golygu bod chi'n mynd i wneud niwed i'r defnydd a mae sglaen yn mynd i fod ar y siwt a dyw ddim yn mynd i baro rhy hir, neu chi'n cyfarwdd ar chi. Beth byddwn ni'n gweud gyda hon, mae'r trwser yn mynd i fod yn hyfryd gyda Cris T gwyn, gyda Cris T D, yn yr un modd y jacket gyda jeans, jacket gyda par o shorts. Dach chi, achos ni'n siarad nawr am gwario llai ar ddillad, ond dyw gwario llai ddim wastad yn meddwl gwario llai o fewn pris, ond mae'n gwario ar llai o ddillad. Yn lle prynu 5 peth am 5 pint, bod chi'n prynu 1 peth am 25 pint. A bod chi'n gwisgo fe sawl ffordd. A mae rhaid i ni, fi'n credu, fel cwsmeriaid, i hefyd i gyfarwyddo'r ffaith bod ni'n mynd i weld yr un dillad ar bobl. Diolch yn fawr, Jack. Nesa nawr, mae dyn ni Hayley. Dwi'n licio hwn. Mae hon beth ni'n galw, mae'n linen look, ond dyw e. Mae cotwm a llien yw'r jacket werdd, mae'r cyfan arall, da chi'n mynd heb law y Cris y tŷ neu'r vest yn y llien. Mae'r un yn dod o Marks & Spencer's.
Mae gymaint yw'r sylw mae Marks and Spencer roi linen yw bod adran arbennig yn y siop. Pan ych chi'n cyrraedd mewn, mae arwydd mawr sy'n gweud linen. So, os chi'n chwilio am rhywbeth... Maen nhw'n nabod y cysmeriad, Huw. Maen nhw'n tueddu yn y Marks and Spencers llai llywyrchus. Hynny yw, mae lefelu Marks and Spencers, chi'n cael rhywbeth fel categori F, categori E, D. A wrth gwrs, os chi'n categori A, chi'n cael y stwff gorau. Fel chi'n mynd lawr, mae'r dewis yn llai. Chi'n cael pethau mwy clasurol, oherwydd nhw'n gwybod bod nhw'n gallu gwerthu nhw fwy i'r farchnad led nag un nhw ar gyfer unigolion. A na beth da chi fan hyn, ond drwy ddod i rein i gyd a'i gilydd, chi'n gallu creu delweddau hyfryd. Ond meddylwch nawr bod chi yn enghraifft yn mynd i'r Steddfod am wythnos. Chi'n paco hwn fewn, meddylwch faint o ffordd gallech chi wisgo'r gwahanol darnau yma. Dim ond bod ni ddim yn barnu chi am wneud hynny. Mae'n un ces bach, gallai'r Cris yma fod yn mynd gyda Jeep Aro jeans gwyn, gallai'r jeans gwyn fod yn mynd gyda'r Cris gwyn, gallai'r trwsedd linen fod yn mynd gyda'r Cris yma, neu'r Cris T chi'n mynd i wisgo. Mae gymaint o ffordd o wisgo fe, a fi'n credu nybys i'r rhaid i feddwl am nawr yw cwpwrdd capsiwl, ond nybys i fi yn gweithio pawb adre. Mae hwn yn cynnwys fi, chi ddim yn edrych ar llun am gweud, fi wedi gweld ni'n gwisgo hwnna ar blaen. Chi'n derbyn bod rhywun yn gwisgo fe am reswm. Di wythnos un, ond ni wedi gweld bod mam Kate Middleton wedi mynd i asgot, yn gwisgo ffrog, oedd Kate Middleton wedi gwisgo blwyddyn ôl. Mae wedi cael benthyg o wisgo yn gyfan gwbl wrth i merch. Dyna beth sy'n gwneud fwy i mwyn arbed arian. Cyngor gwych. A gewch chi Lliain Ffash. Bendant. O, bendant hon. Diolch Huw.